15 километр иҟоу ақыҭа мҩа акапиталтә ремонт азун 2013 шықәсазы. Усҟан ишьҭарҵаз акаҭран акырџьара иҭаԥҽит. Автомашьынақәа аныҟәара рцуадаҩхо иалагеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш апроблема ахьыҟоу ақыҭақәа маҷым. Дара зегьы етап-етапла ирыӡбоит. Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Герхелиа ари амҩа хәҭа-хәҭала аиҭашьақәыргыларазы ахаҵгылара ҟаиҵеит. Уажәазы афирма «Спецдорстрой» аусзуҩцәа амҩа ахьҭаԥҽу иҭрыцқьааны акаҭран ақәҵара иаздырхиоит. Ҳара ҳқыҭа апроблемақәа маҷӡам иамоу, ҳара ҳқыҭа апроблемақәа иамоуп аӡы, амҩа, алашара, агәарабжьарақәа. Ҳара ҳқыҭа аҟынтә иалҵит хҩык адепутатцәа. Ҳаҭыр зқәу Лаша Нугзар-иԥа, Голландиа Вахтанг Владимир-иԥа, абра ҳаидгыланы ҳаицхырааны есымша абри апроблемақәа иҳамоу иҳалшо ҳаҿуп. Абра 10 шықәса ҟаҵоит, абри амҩақәа ҟаҵоижьҭеи, аха амҩақәа бжьысуеит есымша. Абра ҳҳәоуқәа еиқәыршәаны, аҷкәынцәа абра Аҟәа иҟоу, Ӷәада иҟоу, абра ҳазегьы-зегь ҳааны есымша иҳалшо хәыҷы ҳаҿуп. Иабаа цәгьоуп даараӡа, Лаша Нугзар-иԥа иҵакыра, Жьиа, Мака, Нарсик, урҭ рџьабаа цәгьоуп Ӷәада ақыҭа азы. Сашьцәа Герхелиа аӡә еиԥш исывагылоуп Ӷәада ақыҭа иоу аҷкәынцәа ҳаивагылан, ҳаидгылан, иҳалшо абарҭ апроблемақәа иҳамоу ҳаӡбар ҳҭахуп, аӡбара ҳаҿуп, амҩоума, алашароума, аӡоума, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп аиҳабыра. Ҳаннеилак, иҟоу аҭагылазаашьа анраҳҳәалак, ианырбалак, ианҭырҵаалак, убри ахаҵгылара арҭоит. Очамчыра араион ахада Беслан Владимирович Беквава есымша адгылара ҳаиҭоит, даауеит, ҳадгылоит, дҳазҵаауеит, ибоит, ихаҭа иҟоу иахьынӡаилшо атехникоума, иара агәарабжьарақәа угьы ус иманшәалаӡам, арыцқьарақәа, аҟаҵарақәа уи анхаҩы уивамгылар, уқыҭа иалҵыз уавамгылар, иԥхашьара дууп. Макьана иҳалшанаҵы абри ацхыраара ҟаҳҵалар ҳҭахуп иахьынӡаҳалшо. Ари азҵаара аӡбара ақыҭауаа рзы ихадаратәқәоу иреиуан. Ӷәада администрациа ахада Циа Лашәԥҳа иазгәалҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аиҳабыра рганахьала ахаҵгылара маҷымкәа ишроухьоу, убри аан иӡбатәны иҟоу азҵаарақәагьы шыҟоу. Ӷәада ақыҭан иалҵыз ҳаҷкәынцәа иахьа апарламент аҟны аус руама, ана аус руама, ара аус руама, иҳазҿлымҳауп есқьаангьы. Иахьа ишыжәбо еиԥш, абра акаҭран мҩа хәыҷык ибжьысны иҟоуп, акыр шықәсагьы ахыҵуеит хәыҷык, убри аҟынтәи ибжьысуа ианалага, апрезидент иҟынӡа инеиртә иҟарҵеит, убри анаҩсаны, иахьа ҳаҷкәынцәа убра аус зуа, иалкаан иуҳәозар, Асҭамыр Баҭал-иԥа Герхелиа иахьа абра еиҭах, ари зныкымкәа, ҩынтәымкәа абра дацхраахьеит, еиҭахгьы аҟаҵара иаҿуп, иҭаԥҽны иахьыҟоу, нас иуҳәозар, аремонт иаҿуп амҩақәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иаҳхаҵгылан абас аус зуа. Убри анаҩсан ҳара ақыҭа иалҵыз аҷкәынцәа рхатә џьабаала, ҳдепутат Ишсоу Ашәба Нодар-иԥа убри еиҿикааз ала, аҷкәынцәа рыжәҩахыр еибыҭаны амҩа рыцқьара иаҿуп наҟ-ааҟ. Акаҭран ашьҭаҵара анаҩсгьы ақыҭауаа рымчала амҩа ахықәа рыцқьаразы атехника адгаланы аусурақәа иаҿуп. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.